тәуелсіздігімізді алғанымызға енді көп болған жоқ қой, 30 жыл. Жас қала ғой, әсем қала, жас қала, жылы қала. Енді бізге жылы ғой, өзімізге ыстық қой. Өте көрікті қала, жастардың қаласы. Город для рабочих людей. Барлық жағына тамаша, таза, жақсы-жақсы үйлер салынып отыр. 90 метр. 30 метр қателеспесем. 172 метр ғой. 96 метр. 23 слой емес пе? Байтерек манометр 130 болу керек шо осы. Әрине бәріне особенно байтерек ұнайды ғой. Тамаша тұр ғой. Триатлон парк очень сильно нравится мне. Хайвилл. Ішкі здание бойынша маған опера балет театры ұнайды. Пирамида все-таки. Мегасекой. 82 или 83 этаж? 75 қабаттан тұратын естігем. 100 этаж. 300 метр деп отыр. 77 этаждығын білем, биіктігін білем.